muteteri wa kioto kia mwingi nwe Mike Makarina na mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchine ni baumirite wirune gutetera minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi kuumania na igi riria rirumirite ministry yawe amwe na riendekithia ria kumweberia gitine. Akiaria, Makarina augite guti no Linturi etite, akiuga baria bakwendikithia untu bubu, abunge ja Kwamboka na Miriam Keitany, ni mantu jabo bongwa bagutindika na ti mantu jegie mborea ya mung'wana. Mubunge Moses Kirima Nguchine, amwe na uria uri muteteri wa kioto kia mwingi ja nthigurune ya Kenya, Bwana Mike Makarina, bakiaria ntere mwanya mwanya na mathaa mwanya, na inya batire ni inya gakinya kwathana. Miario yao gukonia ruria rwenderete rwa kurutwa kwa Mister Mithika Linturi nionekene iking'wa na gatumo gatumuro, aria baugite thina cia Linturi cionthe ciambiririe na ciithiritwe ciumanitie na mutongeria umwe kuuma kaunti ya Meru uria withirwe ijikene ja Gavana Kawira Mwangaza. Makarina narugurite rwaria ruru na kunenkanira ngerekano aria Mheshimiwa Kirima Nguchine amuthingatitie na kumitaura. Antu ibabati kumenya, kwirwo president aikitie irio Kiambu. Ai wikia irio Kiambu, turatasi turia itwarutirwe ni antu baria ba siasa, bareya barekira tungi, barekira sumu. Antu barakua, kuratwika, na bangi barajua mono, kuratwika Ruto no akuretete ndawa. Ko inya we president oboro obwithairua, nobwo Mithika akubwithirua thaa ii, Mithika ebwithirua nontu Kawira augire Mithika kwi iria akubokera. Nende ara Kawira baronere nafasi na timu eba Kwamboka. Neworo necho Kwamboka na Keitany. Ibarari Meru kwa Kawira. Na thaa ii tukwaria batirimana nja e Kawira, Nairobi. Nontu kinya thina iria tukwona Meru, mono mono jiji cia gwimpeach waziri, ciumeni ona batu twingwa uti gintu kiumite ome. Ndenda buririkana antu betu nontu imbiji bwona TV, iria micemanio iria tugutindia, nteto iria ciambiririe kuuma riria gwatuikire kuria Meru bakuuga fertilizer na mucere na cukari ni gupakirwa kwa Linturi nja. Ntumwa etu Murinio, kiria abunge ba kuuma kaunti ya Tharaka Nithi inya kaunti ya Meru, barotwe kinya umwe urethirwa agikira kirore nteto iji, iboritwe bakirira bategere mutono ng'ina kiumbuto indi, ibokire barie bemutetaira. Ndirenda kwira MP betu babu nindi tubailitie. Mumiru naiji o muntu nanenkeri nafasi ewe, iti kia Mithika kikauma Miru. Na ukethirwa we wi mwazi, ukaringa opposite iti kia Mithika, woi uwe nawe giaku kieeta. Kambwire uma Miru nontu imbiji buthikirite na bukambona uu nkuuga. Guti mujumbe o Miru kinya umwe ucainite. Na batu turi ajumbe ba Miru, tugatinda kwigwatia ketha kuri wina ndwa na Linturi, na atige kumierekeria akiugaga Linturi athithitie mantu wenka na njewe, bubuteo. Na jaja najo jati thau, bakienderea kuthumbira urito, ibugite uju. Ubwi kenda bumenya Miru ni thuri. Kai aiku ja Mithika athithitie ja manene, nkuruki ya Murkomen utinda kurumirwa ntuku cionthe. Nkuruki ya mugomo juu na kumisa jutura jwa madaktari nkuruki ya ntuku 40. Bo ti impeachment bakuthithirua. Indi Mumiru no kuthithirua impeachment. Ka twitikanirie ni uju. Gutungi ukeja gutethia Mumiru, i Mumiru waitethia wengwa. Ukaguricaeni, tura nawe mbamba tu mbamba. Karia Miru uria una ntomurume Mumiru. Elawa maia ecokagia. Na nteto nandi ciankirite au, na Akenya babaingi benderete kuthariria metho jao kiri ikaro binene bia bunge nene, kwina untu bumwe buria ni bwa kumenya. Untu bubu nabu ikwethirwa abunge bakethirwa bagita rutha rwa mweri jumwe kuuma Aramisi kiumia kitwitite, na kwikua kweja kwa musonda jukethirwa jugikirwa kironda pipe ntuku ya Njumaine, kwina umbikio bunene mono, abunge bakethirwa bagitwa kuuma kiri rutha rwao kiri ikaro kia mwanya, kana special sitting. Either naku gukeja kwa musonda jutithirwa jugikirwa kironda pipe ntuku iu ya Njumaine, igamba ria Mister Mithika Linturi rikethirwa rikiambwa na guchirwa mweri jwa itantatu. Ajumbe baria bacainite ba Kenya Kwanza yetu, bacainite ajumbe bairi bathatu, umwe i Mary-Ann Kaitani. Mary-Ann, jangi komenta mantu ja gucaina kwawe, ira nuji bathukanire Mithika, ira indwe mwekuru na mukuru. Nandi bacoketie ndende iji mbunge, bona ketha bomba ku victimize Mithika. Ibarekane na Linturi. Twitu mantu twa mapenzi, muga araigirwe na kumisi Mithika, anjiririe umwikia na ara. Uma kura uwe nwa, iwe uthukirie uyo ira Miru core, twaria Mithika ucokie mugoba wa baili. Nkiripotera Ntoshoro TV, kuma aja king'inang'inene kinene kia mucucu Nairobi, mbita Boniface Mongera.